Nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj saib yawg tus nyuj me ntsis na, rau qhov tas muaj ob peb tug phooj ywg Hmoob Nyab Laj yom puab kom tuaj thaij tus nyuj dlua tshab, thaij lub yig dlua tshab no ces yawg tas yog tuaj thaij ces tus nyuj los qhaj xob ntev na ces yawg wb muab xob rau mej saib nrau tsawb haib na. Tus no ces tsis yooj yim, yawg lub xuj ces no xuj xob nyuj, tsis tshua lam muaj leej twg xob laib os. Yawg xob nyuj ces no, nyuj qhaj xob ntev lawm. Kom ib pliag yawg kub ces yawg nrau yom. Xob ces yawg xob no xwb yawg na. No ces teb teb. Yawg xob no, vib thi xob nyuj qhaj xob, yeej tsis tshua muaj twg xob laib thiab os. Ua no thiaj paub kub yom. Yawg tib. Xob ntev teb teb teb, ces thiaj li paub kub. Koj mas zoo nraug cuag npua qhaum nraug tsawb. Xob npaum npaum li no xwb. Tsawb ntsoog tais. Xob no ntev tsawv qhaj xob ces xob li no xwb no. Ces ntev tsawv ces yawg qhaj xob ces yawg muab tus nyuj xob no. Ib co mas tsis nrau, yawg tus no haib kawg, tus no ces tsawb ntsoog tais. Tsawb, tig nqa los no ces paub ntsis kub nyuj los. Xob haib na. Tag ntsoog tas li. Puas noj? Xa xa ntsoog tas li lawm. Xob haib mus rau. Xa ntsoog tas li. Cov no xwb. Muab muab ci ci, xa ntsoog tas li. Ua no xwb lauj, coj mus nrau tsawb puag tom tej tsawb xwb las. Tau ib ob thiv no tsis qhaj xob na ces muab xob nrau tsawb tso. Thaum thiv nab tej mam li lawv nrau sab. Su, xa tsawb ntsoog tas. No ces ua rau yus sab. Yog tus no ces kov tsis tshua laib kub, nrau haib hlo lawm. Thaum lub ko ces nws paub tias nws nrau ne. Tau, ko xwb, sab li ko xwb. Nrau haib kawg lawm. Ua si me. Haib kawg na. Nrau no xwb, xob no xwb na. No ces muab dlej rau hauv thoob ces yeej xa thoob nqa hlo xwb, yog nws tsis xav haus. Ua si. Lub yig nyuj na, rau qhov tas ib tug phooj ywg Nyab Laj, yawg tas kom thaij lub yig nyuj rau yawg saib. Nrau ko, lub yig nraub qaum ces nyob ko yom. Nraub qaum nyob ko ho yig hauv plaj. Thaij lub yig hauv plaj. Yig hauv plaj nyob no yom. Puas yog lub no? No yom. Lub no yog plag kub mas zoo kawg li. Yim xwb qwb. Muaj ob lub ko los. Tsis tshua pum zoo yom. No, lub no, ib lub nyob ntawm qhov pob ntseg no tiag. Ob lub ntawd, ib lub ntawm qhov plaj, ib lub tom rau qaum na. Kub haib kawg. Ob kiag loob xas no ces tsis tshua lam muaj cov kub zoo no. Tab sis mas nyuj yog thwb miv zog, tab sis loob xas no tab tom laib no nrau. Loob xas no ces tab tom muaj muaj khub nrau tab sis lwm qhov mas tsis paub. Peb mus loob xas no ces thwb no hais yog laib nrau, thwb luj ces tsis tshua laib nrau. Thwb no ces yog hais li laib nrau. Npe dlua los. Tswv yim Teeb Yaj, Teeb Yaj nyob zos Thaj Hws. Twb thaij ntau ntau rau huv mej saib lawm tab sis mas muaj ob peb tug phooj ywg nyob Nyab Laj yom puab xav kom tuaj thaij yig nyuj me ntsis rau puab saib es tuaj thaij. Ces wb haj li muab nyuj nrau tsawb me ntsis rau mej saib ua si. Qhab xob na, xob tsawb ntsoog tas no. Qhab xob ntawd ces wb muab xob nrau tsawb. Tus no ces ib ob thim xob ib lwm nrau tsawb. Nkaus kawg, ntu no puab ua laj ua teb tsis khoom pem thaij nyuj lawm hab ces haj li thaij li no xwb. Koj xob koj tuab mus. Tsis txawj ces nws tsis kam nrau. Yog yus tsis khaij xob ntshe nws tsis kam nrau. Kwv tsob khoom kwv os. Koj ces tsob luj ces yus tej feej los feej los na. Tsum ua kom nws npau taws hab no. Xa tsob ntsoog tas li thiab.